Tá Futa Fata ag foilsiú leabhar gaeilge de fáistí le 20 bliain anuas. Agus mar chud den cheilere chuir siad 3 cheol mhóra ar an ordáin i seanscoil sa Léirne. Thosa scéal Futa Fata san áite i seanscoil sa Léirne in Idreáin 20 bliain ó shin le seo stáite an tuairte agus leis an scór bliain na cheilere hílmuid go mbeidte go deas leagan nua gan seo sin íana leagan a bheith níos speisialta agus leagan amach neart scléip agus crack agus fuinnemh bant leis. Chan mise ó an pegging le mór ar an stáite le taig mar chunagán agus catslín fetch. Well, John specialty bheith pártach, like tá go leor daoine ar fud na tíre nach an seanseo acu. Agus bhí le Catherine Connolly an so. Anwa. Adam an bhródúil ar an de seo am agus ag scoil ar fad bhí se bhthar bheith speisialta agus bhain bá an sáiltas.